pour une nouvelle vidéo. Donc là je suis en train de regarder les feux d'artifice. Donc bien sûr je vous couperai de temps en temps pour que vous puissiez tout voir, le bouquet final surtout. Donc je vous montre un peu et après je couperai pour que vous puissiez voir le meilleur. C'est parti. C'est super beau. Donc ça c'est la deuxième partie parce que j'en ai fait une et ça a coupé. Et là, je vais vous chercher une carte SD, je la mettrai et tout. Voilà. Ah, il fait froid. Oh. Oula, c'est super beau. Désolée si vous voyez flou, bien sûr, parce que c'est vraiment trop beau. Donc ceux qui sont venus au ce feu d'artifice, likez et mettez un petit commentaire. Et mettez un million de likes. Non, faut pas exagérer. 152 000, 7 000, je vous laisse regarder la vidéo d'avant que j'ai fait sur mon hamster. Donc voilà, je vous laisse juste. Tu peux aller sur YouTube? Non, mais je la mettrai. Là, je demande aux autres s'ils veulent. Comme ça, ils verront. C'est super beau. C'est les bâtards. Ah, si tu peux voir. Ah, si tu peux voir. Mélissa. Oula. Et mettez aux commentaires si vous avez peur des gros feux d'artifice. Moi, en tout cas, je flippe. Quand ils sont trop gros. Ah, ça fait flipper! C'est trop beau! Papa? Oh, c'est trop beau! Trop beau. Désolée si ça fait trop de bruit. Hein. Ah, ça m'a fait flipper. Oh, oh punaise. Ah, je flippe. Waouh. Voilà. De rien, je dois pas te montrer, on n'a pas le droit. Il y en a vraiment un tout petit au fond. Ah bah c'est fini. Donc c'est la fin de cette vidéo. Si elle vous a plu, mettez un petit j'aime, un petit commentaire. Abonnez-vous si c'est pas fait. Et je vous fais de gros bisous avec Dora Top.